Merci beaucoup. Je suis très fébrile, très honoré d'être ici et ce soir en grande compagnie. Je suis un peu intimidé. Je vais vous lire un extrait de mon dernier recueil avec un peu de contexte. Au nord de Malibu, il y a une plage. C'est la plage de Zuma. Alors, pensez Pamela Anderson. Et puis j'ai récemment appris que Pamela Anderson était canadienne, qui explique le maillot rouge. Et sur la plage de Zuma, au large de la plage large de Zuma, escadron de 12 pélicans froliquant dans les vagues, bancs de dauphins et leurs nageoires sortis comme les antennes de cette ville de fous, agrippés au bout du continent par un cri de secours, par une crise d'épilepsie, par le battement d'un cœur explosé à la cocaïne. Le tonnerre des moteurs des avions de LAX mélangé comme un cocktail venimeux au bruit des vagues, se jetant sur la plage comme les sifflements des voituriers devant les grandes maisons de la côte. Leurs mains posées sur les volants des voitures de luxe au bord de la 101, sans pour autant pouvoir échapper à leur destin impitoyable, naufrageant dans leur schizophrénie fantastique, rêvant qu'un jour de la semaine prochaine, la voiture et la blonde aux grandes jambes seront à eux dans leur appartement 2,5 délabré, rempli de seringues et de bouteilles vides, aux draps tachés de sang dans le ghetto de Monterey Park, et moi dans ma détresse culturelle, left brain, right brain, continental drifting, brûlé par le soleil d'Amérique, noir comme les nageoires dorsales des dauphins, insignifiant comme une goutte de l'écume, une plume de pélican pour mon chapeau, caché sous la cabane du sauveteur sur la plage de Zuma 9. Échassiers migratoires, passants et goélands au bec orange qui font colorer dans un salon de la Melrose, Lord knows, who knows, Lord only knows, les seins agrandis, les bites arrondies pour se donner la chance de faire la couverture du LA Weekly, mixé comme une margarita aux multiples saveurs, couleur rose, orange, et si ça ne marche pas, il n'y a rien à faire sauf de retourner d'où on vient. Les barrios du tiers-monde, les bidonvilles de Rio, le ghetto de Shanghai, ou bien Roberval, Québec, Scott, Louisiana. Sur la plage de Zuma, on trouve sportifs, enfants, surfers, femmes âgées aux seins qui pendent, jeunes filles aux seins ronds, touristes, juifs, au Yamulka et sunscreen avec les dauphins au large comme une attraction de Disney World, entourant l'horizon comme le smog me serrant de plus en plus fort. Il y a quelques Chicanos, mais peu comparés à East LA, Los Taquerias, Pulcarias, ailleurs. Il y a de toutes les nations de la planète. On parle dans toutes les langues. La tour de Babel est réduite en grains de sable et étalée au bas de la falaise. Le malaise du monde comme une chienne qui gronde face à l'océan dont on ne voit pas la fin. Lowriders, gangsters, mamacita, une petite galerie remplie de plantes vertes qui crèvent de soif sur la rue Mohawk, pendant qu'à Beverly Hills, sur la Elm Street, les palmiers se balancent doucement dans le vent qui arrive de Zuma. Un garde-fou qui garde rien du tout. Et la soif. La soif des rues. La soif des arbres. La soif des maisons. Des chats, des chiens, des automobiles, des capots des automobiles, de tous les gens. La soif d'arriver. La soif de devenir une vedette mondiale et de pouvoir payer le loyer de son appartement délabré. Le bruit de la télévision du voisin qui est arrivé à travers le désert de Sonoma, de Michoacán, de Panama, de Détroit ou de Montréal-Est. Soif de gloire et d'avoir son étoile sur le trottoir du boulevard. La télévision bruyante comme les vagues de Zuma, incessante et qui empêche de dormir. Toutes les minutes arrive un avion d'ailleurs,
Passons au-dessous de Zuma, se brisant sur la plage sableuse, peuplée de toutes les races, traînant toute la crasse pour la jeter dans l'océan qu'on appelle Pacifique. L'oasis de rêve se métamorphosant en cauchemar comme le dard d'un garde du corps dans son hélicoptère de fantasmes éphémères, riches ou pauvres. L'hélice plus fort, mais moins tenace que les vagues de Zuma. Le grognement des fissures tectoniques, le tremblement de mes veines. Le système nerveux du monde aboutit à Zuma 9. Les nerfs serpentant sous la terre à travers la lave qui coule au cœur du monde, poussés depuis la Sibérie, la Mongolie, le prix de la mondialisation payé par les derniers nomades pour venir assister à la mort des cultures, pour se réchauffer au football. Sacrifice pour calmer le dieu de l'avarice, supplice des hommes, des femmes et des enfants, la danse de Kali. Le vent soufflant directement de l'ouest, faisons mousser les vagues de notre espoir, prions non pas pour la gloire, mais seulement pour la survie. Cherchons la paix dans cette nuit blanche comme le jour. Ayant traversé le continent, comme une atome en ricochet depuis la vallée du Saint-Laurent jusqu'au bout du monde and back again. Il me semble que j'ai peu appris dans cette danse de délire, mais pas toujours aussi maladroit. Mes solutions et mes engagements toujours aussi foutus. Finalement, il n'y a rien que de l'amour, vérité incontournable, comme le tremblement de terre qui jettera Zuma à la mer. Merci beaucoup, je vous invite, on va faire le party au stand de 457 dans quelques instants. Je salue mes collègues et puis je suis vraiment très fier d'en faire partie. Merci.